Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал ала шәызхәаԥшуа адырраҭара «Аспорт адунеиоуп». Ус анакәха, аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны. Ииашан ахәыцра, ашьаҿа иаша. Очамчыра имҩаԥысит аишәатә хәмаррақәа рзы араионтә еицлабрақәа. Аспорт амилаҭ ргәабзиара иахәҭакуп. Аԥсны аспорт аҿиара иазку иниҵахо анҵамҭа. Аспорт зыԥсҭазаароу, Аԥсны аспорт аветеран изку анҵамҭа. Ааигәа Маиҟәаԥ ақалақь аҟны ихыркәшахеит Урыстәыла Аладатәи афедералтә округ аԥхьахәага рзы асамбо азы аиндаҭларақәа. Арегионк злахәыз 400-ҩык иахьеицлабуаз ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит 75 кьыла зкапануа Ирина Адлеиԥҳа. Лара уаҟа илгаз аиааира иабзоураны, Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа дрылахәхаратәы алшара лымоуп. Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилак асамбои адзиудои рсекциа аазымҭа Ирина Адлеиԥҳа дазыҟаиҵоит Андреи Погосов. Очамчыра иаартуп аинтеллектуалтә хәмаррақәа рзы араионтә еицлабрақәа. Уаҟа еилкаахоит иаҳа зыхшыҩ ҵару, иаҳа ииашаны аилкааҟаҵара зылшо аҿар. Ҳакорреспондент Асида Саӷреиԥҳа иҟалҵаз алкаақәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аспорттә комплекс «Жемчужина» аҟны имҩаԥысуа аицлабрақәа рыҽрыладырхәит ақалақьи араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҟынтәи ахәмарыҩцәа. Акыр шықәса ҵуан ақалақь аҿы аиԥш зеиԥшу аицлабра хкқәа мҩаԥырымгеижьҭеи. Ашахмати ашашки нахьнаҭ аахыс Очамчыра ақалақь аҟны аҿиара бзиа аман. Аринахысгьы арҭ ахәмаррақәа хшыҩзышьҭра шрыҭалахо атәы иҳәеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Ашахмат азыҳәа, ашашкақәа рзыҳәа Очамчыра араион, иара ақалақь Очамчыра есымша атрадициа дуӡӡақәа аман. Убри аҟынтәи абарҭ атрадициақәа ашьҭахьҟа инымхартә еиԥш изыҳәа аҿар, агәаԥхара змоу аиҳабацәа абарҭ аԥшь хкык рҿы рхы аадырԥшыртә еиԥш, алшара роуртә еиԥш иҟалоит. Аҿартә политиказы аспециалист хада Есма Брум илҳәеит аҿар аинтеллектуалтә хәмаррақәа радыԥхьалара рыгәкы хадақәа ишыруаку. Алахәылацәа рацәоуп, иргәаԥхоит, аҽалархәра зегьы ирҭахын. Убри азыҳәан ҳаргьы ҳадгылеит, ҳарыцхрааит. Уажә ишыжәбо еиԥш, зегь раԥхьаӡа акәны анард ааҳартуеит, нас егьырҭ ахкқәа ҳрылагоит. Астолтә хәмаррақәа рхы рыладырхәырц рылшоит 16 шықәса зхыҵуа инадыркны. Аспорт нардқәа, ашашкақәа, ашахматқәа, адомино, абарҭ зегьы рымҩаԥгара еихшоуп хԥа-хԥа мш рыла. Актәи амш азы еицлабуан аспорт нардқәа рыҟны, уи рҽаладырхәуеит 48-ҩык. Аҿар еиднагало, еибанаго, џьара аинтерес роуа, усгьы ижәдыруа, уажәы аҿар аус рымам, ҳәыс рымам, ишьҭоу ани абри аҵкыс абри еихнаго, ара домино ауп, анард анаҩс ашашка ауп, егьиуп. Аҿар еиднакыло ахәыҷқәа зегьы, ахәыҷқәагьы иалахәуп ара ашашка ааны. Астолтә хәмаррақәа раартрахь иааит аспорт азы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа, афедерациақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны ашахмат азы афедерациа ахада Константин Ҭыжәба иҳәеит, араҟа ашахмат аҿы зҽалызкааз ианвар мзазы Москва Open захьӡу жәларбжьаратәи ашахмат турнир далахәхарц алшара шиауа. Ари аицлабра анаҩсан араҟа ахархәара змоу амаҭәарқәа џьара инкҿажьны акәымкәа, изҭаху ааины рхы иадырхәаларатәы, ихәмарларатәы аҭагылазаашьа еиқәхоит. Ибзиоуп, абас иҟалалар есымша аҿар еизнагоит, интересуп, иаҳа-иаҳа аидгылара роуеит, аҿар хгарҭа ҟалоит. Очамчыра ақалақь ахадареи аҿари аспорти рыҟәшеи еиҿыркааз аицлабра мҩаԥыслоит ноиабр 25-нӡа. Асида Саӷариа, Артур Каландиа, «Аспорт адунеи». Аспорт агәабзиара шьаҭас иамоуп, иара аҳәаақәа ԥкым. Иалшоит аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аиҩызара арӷәӷәара. Ҳтәыла аҟны аспорт аҿиара шцо, уи иацу аихьӡарақәеи уаҟа иаҳԥыло аиҵыхрақәеи ртәы дырзааҭгылоит иара ҳәаа ақәызҵо аилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба. Аспорт аҟны еиҳау аиҩызарахь ииашоу амҩа ақәларазы иаҭахуп аҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара, ахы ақәгәыӷра, амаашьара уҳәа ауаҩытәыҩсатә ҟазшьақәа. Аха урҭ мацара азхом адунеи зегьы иахьеиндаҭло аԥынгылада хаз ҳәынҭқарраны ақәгылара. Аполитикатә хылҟьаҿылҟьақәа ирыхәханы, хадаратәла иахьа ҳаспорт хкаарак иҭагьежьит уҳәар ауеит. Егьа ус иҟазаргьы, иҳамоуп Аԥсны ахьӡала хаҭалатәи аицлабрақәа рҟны адунеи, Европеи рчемпионатқәа рҟны иқәгылахьоу, иагьырчемпионцәахахьоу. Урҭ ажәак-ҩыџьак. Аԥсны иахьатәи аспорт агәҭылса, ҳаԥсадгьыл аҵеимша Денис Царгәыш еиԥш, Урыстәыла азы иқәгылоу аԥсуа спортсменцәа маҷым. Уи дара рхатә гәаԥхарала мацара акәӡам, араҟа амзызқәа ыҟоуп. Еиҳау аихьӡарақәа шьаҭас ирымоуп атәыла аҩныҵҟатәи абаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа, аспорт аҿиара ииашан амҩақәҵара. Ҳтәылаҟны уи алнаршоит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Сынтәатәи ашықәсазы ари аилак аусураҿы иҟоуп хра злоу аихьӡарақәа. Шықәсык иалагӡаны имҩаԥгоуп 200 инарзынаԥшуа аплан иарбаз жәларбжьаратәи аицлабрақәеи аҩныҵҟатәи ачемпионатқәеи аҳәаанырцәҟа ҳаспортсменцәа рышьҭра аламҵакәа. Раԥхьаӡа акәны иаԥҵоуп аспорти абаҩрҵәыреи рзы азакәан, иҟоуп жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рыҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз аспортсменцәа. Убарҭ егьырҭ аҷыдарақәеи ҳрылацәажәарц ҳаӡбеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба иҟны. Баграт Рашь-иԥа, 2015-16 шықәсқәа ирылагӡаны Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнагаз аусмҩаԥгатәқәа еиҳа иалкаатәу арбан, насгьы уи ашықәс иалагӡаны абиуџьет абанӡазҳа, иара убас Аԥсны аспорт аҿиараҟны иарбан еихьӡарақәоу иҟоу? 2015 шықәса азыҳәаны аспорт абиуџьет 12 миллион иҟан. 12 миллион рҿынтәи, ишыжәдыруа еиԥш, уи адагьы ацхыраарақәа ирацәаны иарҭеит аспонсорцәа, Премиумгьы, Риҵа апарк ҳәа иҟоу, агьи Пещера, Новый Афон, Вина и воды Абхазии, егьырҭ Аквафон, Мобаил, рызегьы нас рхыԥхьаӡара маҷӡам ацхыраара азҭаз. 2015 шықәса рзыҳәан аспонсорцәа рызегьы неизакны 6 миллионк иреиҳауп 2015 шықәса рзыҳәан ацхыраара иарҭаз рызегьы. Адунеи чемпионатқәа рҿы аҷкәынцәа цахьеит, ишыжәдыруа еиԥш, 2015 шықәса рзыҳәан Ахра Кәыҵниа адунеи чемпионат аҿы дцеит, уигьы ацхыраара ирҭеит. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, ақәгыларақәа ыҟан имаҷымкәа Ауропа чемпионатқәа рҿы, ақәԥара зхы иақәиҭу, самбо аганахьала, нас аҷкәынцәа ацхыраара рырҭон. Абиуџьет ҳәа аналацәажәоз ишәҳәеит 12 миллион шыҟаз, 12 аҟынтә иабанӡазҳа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет? 2015 шықәса ашықәс анҵәамҭа азыҳәаны абиуџьет рыдыркылеит, 2016 шықәса рзыҳәаны ирыдыркылеит ҩынтә иҳаракны, 28 миллион рҿынӡа. Ишыжәдыруа еиԥш, имаҷымкәа аспорт хкқәа мҩаԥыргеит, 2015 шықәса ртәы уҳәозар, 150 спорт хкқәа аицлабрақәа имҩаԥган. 2016 шықәса рзыҳәаны абиуџьет иалан 200 рҿынӡа иҳадаҳкылеит аицлабрақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, нас имҩаԥган адунеи чемпионат ашьапылампыл асра азыҳәаны, уи азыҳәан нас абиуџьет аҿынтәи нас аԥара ҳхы ҳаԥхьаӡалеит иара амҩаԥгара азыҳәаны, нас аамҭала 10 миллионки 900 000 убрахь иахырыԥхьаӡалеит убри амҩаԥгара азыҳәаны. Адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аԥсуа рԥарацәа, аԥсуа спортсменцәа реихьӡарақәа иалукааша арбан, насгьы аԥхьаҟатәи аԥеиԥш абанӡаҟоу ҳара ҳаспорт ҩаӡара адунеи ахьынӡанаӡааӡо ирбаратәы, ираҳаратәы иҟаларц азыҳәан? Ҩыџьа-хҩык адунеи ачемпионцәа ҳамоуп, атеннис аганахьала, егьи зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала, абокс аганахьала, егьи нас иеиду амч злоу ҳәа иҟоу аспорт хкы абри аисрақәа рҿы адунеи ачемпионцәа ҳамоуп, Кубок мира иаиааиз ҳамоуп, аҩбатәи ҭыԥ згаз ыҟоуп, Ауропа ачемпионат аҿы аҩбатәи, ахԥатәи ҭыԥ згаз. Хымԥада, ари даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Ишыжәдыруа еиԥш, зықәра маҷым, ветеран спорт ҳәа иҟоу Борис Багателиа иқәгыларақәа жәдыруеит, адунеи дачемпионхеит 2015 шықәса рзыҳәаны, 14 шықәса рзыҳәаны, 2015 шықәса ахԥатәи ҭыԥ ааникылеит, еибыржәы ааигәагьы 2016 шықәса рзыҳәан ахԥатәи ҭыԥ ааникылеит адунеи ачемпионат аҿы. Абарҭ рызегьы аспорт хкқәа урылацәажәозар, дара аҷкәынцәа рлымкаала еилысхӡом аспорт иазҟазоу, иара Асланбек Гәарамиа иоума зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала, Игорь Адлеиба иоума абокс аганахьала, егьырҭ, Инал Џьопуа зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала, атеннис, Амина Аншба, Хәыҷбзиа, уажәааигәа Аԥсны Ахадагьы ацхыраара риҭеит, уи ада, уаанӡагьы ацхыраара рацәаны ириҭахьеит. Изхысҳәаауаз зегьы инрылукааша иҟоуп иахьа абри ҩышықәса хала-ҵыхәала имҩаԥгаз, рхы халадырхәыз ҳаспортсменцәа ибзианы рхы хаадырԥшыз. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ жәларбжьаратәи аҳаҭыр ҳаналацәажәа, аолимпиатә хәмаррақәа аԥсуаа ралахәхара абанӡалыршо, убри аганахьала амилаҭтә олимпиатә еилакы аусура абанӡанеиуа, уи зысҳәо, шәара уаҟа аус жәуеит, олимпиатә еилакы ахада ихаҭыԥуаҩыс. Ацәажәарақәа ыҟан, ҳара ҳкоманда олимпиатә бираҟ иаҵагылан ахәмарра аицлабра алахәра рылшарц, убри аус абанӡанеихьоу лҵшәа алҵома? Программа ҳасабла амҩа ақәҵара. Уи адагьы, ҳара убас азҿлымҳара назаҳшьҭроуп, иара олимпиатә спорт иаҵанакуа афедерациақәа, шаҟа еиҳау иаҳа еиӷьуп ҳара абри саммит ҳасабла, саммит рҳәоит, нас аиҿцәажәарақәа амҩаԥгара азыҳәаны, хәба-фба ҳәынҭқар ахьалоу излауа ала рыгәшәымшә ҳәаны иааганы аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгар абра Аԥсны, ҳаспортгьы зеиԥшроугьы дҳарбап, ҳаԥсадгьылгьы закәугьы дырбаны, рыгәшәымшә ҳәаны ишаҭаху еиԥш, асасцәа ҳадкыланы, ҳаицәажәаны, Аԥсны аҳәынҭқарра алархны, ишаҭаху рыгәшәымшә ҳәаны, ҳаԥсуа олимпиатә спорт аԥхьаҟа ашьаҿақәа ҟарҵара азыҳәаны убри аҩыза азҿлымҳара назышьҭтәуп. Шәара, рҳәеит, шәхьыԥшымра, адунеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа рҿынтәи шәхьыԥшымра азхаҵара макьана иҟаӡам, уи азыҳәаны Аԥсны ачемпионат, адунеи чемпионат аҿынтә ақәгылара аԥсуа спортсменцәа макьана азин рымаӡам, уи уадаҩуп, уи политикоуп ҳәа абас есымша ирҳәон. Аха ишыжәдыруа еиԥш, аспорт хкы адунеи чемпионат аҿы бираҟ кны ақәыргылара, убри аҩыза азин ҳауратәы иҟаҳҵеит, уигьы маҷымкәа аус адҳалеит, хымԥада, даараӡа иуадаҩыз акәын, аха ишыжәдыруа еиԥш, иҳалшеит, каратэ киокусинкаи захьӡу адунеи чемпионат аҿы Аԥсны абираҟ кны ишаҭаху еиԥш рықәгылара. Ҳара ҳаԥсадгьыл иахьа хьыԥшымра азхаҵара аганахь иалоума, аполитика аганахь иалоума, аспорт аԥхьа инаргыланы аспорт ала зегьы алшара шаиуа агәра згон. Зхы иақәиҭу ақәԥара аганахь ала официалтә ҳасабла азин ҳарҭеит Аԥсны иҟоу зхы иақәиҭу ақәԥара акомандеи Сириатәи зхы иақәиҭу ақәԥара акомандеи аицлабрақәа ҳәа. Азин аарышьҭхьеит, ақьаад ианҵаны иақәшаҳаҭхеит, уи адагьы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳашьцәа уа имаҷымкәа инхоит, иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу жәдыруеит, аха убри рызегьы иахәамԥшӡакәа азин ҳарҭеит официалтә ҳасабла, декабр агәҭаҿынӡа убри инрылагӡаны имҩаԥаагараны ҳаҟоуп. Иахьа иарбан иубо иҵегь апроблемақәас иҳамоу аспорт аҟны? Зегь бзиоуп ҳазҳәаӡом, аиҵахарақәа абаҟоу аспорт аҿы аганахьала ҳаԥсадгьыл аҟны? Адәахьы идәықәу аҭаҭын иахәо, арыжәтә зжәо 16-17 шықәса зхыҵуа ыҟоуп, убри изҿу зегь кажьны аспорт азҿлымҳара аназыршьҭратәы, убри ауп еиҳараӡакгьы аԥхьаӡа иҳаргылар иаҳҭаху. Апрограмма аҟаҵара ҳаҿуп, ГТО захьӡу, урысшәала иҭоугозар, «Готов к труду и обороне». Уи иаҵанакуеит амшын азааигәара, адәныҟатәи адәахьы идыргыло рҽазыҟарҵаратәы тренажерқәа рҳәоит, нас, аҭанақьоума, егьиоума, убри рызегьы еиқәыршәаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо апрограмма ҳасабла иҳадкыланы, убас иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ишәҳәаз иашоуп, апроблемақәа рацәоуп. Апроблема иахьа ишыжәдыруа еиԥш, адунеи жәларбжьаратәи аспорт хкқәа, ачемпионатқәа иахьымҩаԥааго аҭыԥ ҳамаӡам. Уи аиҿцәажәарақәа цоит. Сгәы иаанагоит, егьи ашықәс азыҳәаны сгәы иаанагоит. Иаҭаху зегьы ҟасҵоит, издыруеит хымԥада зегьы шсывагылоу, аиҳаби аиҵби зегьы шсывагылоу агәра згоит. Егьи ашықәс азыҳәаны ҳалагап ҳәа сгәы иаанагоит, иеиду аспорт хкқәа ахьакыша, иеирхан аргылара азыҳәаны аспорткомплекс захьӡу. Уи адагьы абри ашықәс анҵәамҭа азыҳәаны убас аиҿцәажәарақәа мҩаԥаагахьеит уажәааигәа ҭелла, аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩраны ҳаҟоуп Урыстәылатәи абаҩрҵәыреи аспорти рминистерство, Аԥсны аҳәынҭқарратә комитет абаҩрҵәыреи аспорти рзыҳәаны аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапы аҵаҳҩраны ҳаҟоуп. Ҳара ҳаидгылар, иҳалымшо акгьы ыҟаӡам. Сара алапатка скыма, аҽаг скыма, егьи аҩмсаг скыма, сара сыԥсадгьыл сара сыҩноуп. Сара џьара баҭылкак кажьны, ма мусорк кажьны ишьҭыхны аведра иҭасыжьыргьы, уигьы акагьы амаӡам. Абас хәыҷы-хәыҷла ҳазегьы ҳаидгылар, ҳхшыҩ лаҵаны, нас ауп акаҿы ҳанкылсуа. Аха иахьа ҳшыҟоу иугәамԥхаратә иҟоуп, сгәы иаанагоит, Аԥсны ажәлар иқәынхо аԥсуаа рхы рдыруеит, анхаҩгьы идыруеит, ҳазегьы ҳаидгылап, дос иҳалшо ҟаҵаны, аҷкәынцәа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз раҳаҭыр баны, абри ахьыԥшымра ҳзаазгаз абарҭ рыԥсы ҳмырԥхашьандаз ҳаԥхьа инаргыланы, иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп ҳхы ҳамеигӡакәа. Зыԥсҭазаара шынеибаку аспорт аҿиара иазызкыз Валентин Барцыц 83 шықәса ихыҵуеит. Урҭ рахьтә 42 шықәса инарзынаԥшуа Аԥсны аҵара министрра иаҵанакуа аиқәԥареи ихьанҭоу атлетикеи абокси рзы ашкол напхгаҩыс аус иуеит. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ инапхгарала аӡәырҩы Европеи адунеи ирчемпионцәахахьеит. Иахьагьы аспорт дацәыхарам Валентин Семион-иԥа. Уи Аԥсны аспорт аветеранцәа реидгыла далоуп. Валентин Барцыц диит Гагра ақалақь. Дшыхәыҷыз аспорт абзиабара шьҭикааит. Аклассикатә еиқәԥара иҽазыҟаиҵон. Аҭоурыхтә факультет далгахьеит, аха раԥхьа иргылоит аспорт. Усҟан иҟамызт, даҽакала ыҟамызт, абри аспорт ала акәын рхы зҭыргоз. Иара ахҭыгарадагьы аспорт бзиа ирбон зегьы, еиҳарак-еиҳарак. Аспорт, ҳара ҳажәлар шмаҷу ала, аспорт зегьы иду, аспортсмен духаӡом, аха агәабзиара иаҳа ирнаҭоит, иаҳа иӷәӷәахоит, иаҳа амч рнаҭоит. Ҳара иҳагуп ирацәаны уажәы ахәыҷқәа, абри 6%-к роуп иҟоу, 6%-к аасҭагьы иҟамзар ҟалап, иалоу аспорт. Егьырҭ ами анахь арахь иавоуп, даҽакала иавоуп, еиҳарак ибжьнахуеит аспорт иалоу, дыбжьысӡом. Валентин Барцыц напхгара ззиуа ареспубликатә школ аҭоурых ҵаулоуп. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҟны Европеи адунеи рчемпионцәахахьеит 13-ҩык аспортсменцәа: Давид Аршба, Аслан Ахба, Асҭамыр Аиба, Денис Царгәыш уҳәа аӡәырҩы. Аиҳабыратә биԥара акәзар, Карианиди, аштанга ашьҭыхразы Асовет Еидгыла ачемпион, арекордсмен Руслан Ҭаркьыл уҳәа. Аштанга ҳәа ҳзышьҭоу даара абзиарақәа ҳаман. Руслан Ҭаркьыл дегьчемпионын, рекордсменын. Нас капитан командас дыҟан, сборная Советского Союза ҳәа изышьҭаз. Уигьы мариаӡам. Карианиди, Европа, ана аԥхьатәи адгьылгьы иахьан абри, абра дыҟоуп. Карианиди. Абра дыҟан. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ареспубликатә школ иаҵанакуеит 145 гәыԥ, 55-ҩык азыҟаҵаҩцәа. Урҭ реидкылараҿы Валентин Барцыц иџьабаа рацәоуп ҳәа азгәарҭоит аус ицызуа. Валентин Семион-иԥа даара ауаҩы аамсҭашәа ҳәа зуҳәаша уаҩуп. Избан акәзар, иара дспециалист дууп, методист дууп. Абри есабшла мызкала ҩынтә-хынтә араионқәа рҟынтәи азыҟаҵацәа ааганы аметодика аганахьала абас аиҿкаара ду ҟаиҵон. Иара аус ицура даара иманшәалоуп. Избан акәзар, абри аспециалист аус аницуа даара иманшәалоуп аус ицура. Ахәыҷқәа даара бзиа ибоит. Ахәыҷы, ишәымбои, аибашьра ашьҭахь нас аамҭа аҽеиҭанакуан. Уажәы аибашьра ҟалаанӡа ахәыҷқәа аспортзалк аҟны рҽҭагӡаны азыҟаҵарақәа мҩаԥыргозар, уажәы, значит, рҽыкәабарҭа ыҟазароуп, реилаҳәарҭа ыҟазароуп, азал бзиазароуп, иԥха еиқәтәа. Абри, убарҭ иҟаларазыҳәан даара аџьабаа ду ибоит абри анапхгаҩы. Абар уажәшьҭа 40 шықәса инареиҳаны аспорт зыԥсҭазаароу, иара аҿар рылааӡара гәыблра адыркра хықәкыс измоу иҳәоит иусура бзиа шибо. Я не хочу громкими словами пользоваться, но в самом деле это я очень люблю. Это дело, детское дело, чтобы нация была крепкая, здоровая. Вот это самое главное. Иахьатәи аамҭазы ареспубликаҿы аспорт ханқәа азхом ҳәа азгәеиҭоит Валентин Барцыц, урҭ рыргылара шымҩаԥысуагьы. Иара агәра игоит ауаҩы аԥсҭазаараҿы дшьақәзыргылоу аҟазшьақәа ишреиуоу аспорт. Аԥсны аспорт ду ахьысҳара амоуп шәҳәеит, убри арҿиаразыҳәан иҟаҵатәи? Иҟаҵатәу абазақәа ҟаҵатәуп. Абасеин уахәаԥши, уажәы акәатақәа ирароуп адаӷьқәа иҭоу. 97 рзы ҳаиблыз убри ҳбазагьы, мана хәыҷык ишьақәыргылазар, иаҳа еиӷьхон, иаҳа ауаа рацәахон. Иахьагьы зус анагӡара иаҿу Валентин Барцыц уаҵәтәи аҿар рԥеиԥш азы иџьабаа дазыгәдууп, избанзар уи ашьаҭа ӷәӷәоуп. Ибзианы аус аур уҭахызар, зегь мадаҩуп. Абасала ихыркәшоуп уахатәи ҳаспорт адунеи. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа аҵх алԥха шәымазааит.